Siap-siap terkejut. Ini 3 fakta unik tentang hewan darat yang nggak banyak orang tahu. 1. Gajah bisa dengar lewat kakinya. Gajah bisa merasakan getaran dari tanah lewat kakinya buat deteksi bahaya. Keren banget kan? 2. Jerapah cuma butuh 5-30 menit tidur per hari. Bayangin, jerapah cuma tidur sebentar banget tapi tetap aktif seharian. 3. Armadillo bisa menggulung tubuhnya jadi bola. Saat merasa terancam, armadillo langsung jadi bola hidup buat melindungi diri. Anti diganggu. Fakta mana yang paling bikin kamu heran? Tulis di komentar ya. Jangan lupa subscribe